co jeśli, ale my już jesteśmy poza szczytem Hossy. Jeśli mówimy o całej cywilizacji, to i tak zmierzamy do utopii. Ostro lecimy generalnie filozoficznie. Ja bym tego odcinka nie oglądał. Ahoj, słuchajcie, witamy w nowym odcinku kanału Krypto. Z nami specjalny gość, który w jakby przestrzeni naszego świata jest uznawany za dość konkretnego gracza, szczególnie jeżeli chodzi o ten rynek z punktu widzenia zagrań technicznych, coś co na przykład dla mnie jest dość trudniejszym elementem świata krypto. Także powitajmy na sam przód tutaj Mr. Hyde. Siemanko. Wawa. Czyli Siemano. nasz stały bywalec oraz nikt inny jak kapitan Markus. Siema. Dzisiaj, jakby to powiedzieć, nadamy ton bardziej w związku z tym, że mamy dwóch przedstawicieli technicznych, porozmawiamy farmazoniarzów, porozmawiamy sobie o obecnej ocenie rynku, o jakichś teoriach. No to co, no to zaczynajmy. Może Markus, od ciebie. Jak oceniasz, wiem, że też byłeś trochę na urlopie, jeżeli chodzi o obserwowanie rynku, ale znając ciebie, ty i tak tam pewnie patrzyłeś cały czas, co się dzieje. Nie, no właśnie tym razem najlepsze jest to, że przez 2 tygodnie nawet nie odpaliłem żadnego wykresu, totalnie nic. Najlepsze w tym wszystkim jest to też, że jak w styczniu przyszedł ten czas, odpaliłem kompa, siadam do TradingView, zobaczę co się dzieje, nie patrzę, o cholera, nic się nie zmieniło. Okej. Także no, szanujcie też swój czas, tak, na życie prywatne, dla rodziny, bo no, rynek nie ucieknie, jak widać. No ale ty masz taką łatwość i pewnie też ty, że jednak dla osób, które jakby grają technicznie, załóżmy tak w cudzysłowie, że jakby obojętnie, ty możesz wstać pewnie za rok, po prostu przeanalizujesz sobie co się na rynku, co się działo w najbliższych, jakby to powiedzieć, nie wiem, 2-3 tygodniach i po prostu grasz to, co daje rynek. Dla fundamentalistów jest trochę trudniej, tak, no bo jakby gdzieś tam... No tak, wy musicie być cały czas w rynku, szukać nowych projektów, jakie są zmiany, jakie są narracje, jakie są nastawienia. A no u mnie to wygląda w ten sposób, że wstaję rano, odpalam TradingView, patrzę jakie warunki są spełnione. Jest taka po prostu checklista. To jest ok, to jest ok, to jest ok, to jest ok. No dobra, long. Okej. U ciebie tak samo to wygląda? Podobnie, aczkolwiek tutaj, podobnie jak Marek, też miałem ostatnio kilka takich tygodni, że praktycznie nic nie robiłem na rynku. Też w ogóle tutaj chciałem się podzielić taką teorią, którą też gdzieś tam wrzucałem w media już, którą mało kto w sumie bierze pod uwagę, że co jeśli, ale my już jesteśmy poza szczytem Hossy. I teraz pytanie, ilu z nas jest na to gotowych, jeżeli to już się skończyło, bo tak naprawdę szczyt tych 108 000 mieliśmy gdzieś tam w połowie grudnia. No właśnie, pytanie, co jeśli to już jest wybite, bo często jest tak, że no BESy zaczynają się w takim no dosyć specyficznym momencie, a weryfikacja tego przychodzi za 3 czy 6 miesięcy później, tak? Nie mówię, że tak jest na pewno, ale no właśnie, co jeśli, no bo są pewne symptomy, że... To złapiemy niżej i złapiemy mocniej. Dokładnie, będziemy podkupywać każdy dołek, obudzimy się na gdzieś tam no bardzo, bardzo nisko, nie? W ogóle jak wy do tego podchodzicie? Na jakim momencie rynku jesteśmy? Znaczy ja podchodzę niezmiennie, ja sobie przyznałem takie założenie, że będę siebie rozliczać po prostu pod koniec tego roku. Gram całkowicie według tego, co sobie ustaliłem 2 lata temu, czyli cyklicznością. Uważam, że przed nami jest jednak będzie ten alt sezon i jesteśmy przed nowym ATH na Bitcoinie. No, ale mini sezon teraz już fajny był, tak? Na przełomie listopada, grudnia. Tak. Alty w 2 tygodnie, niektóre 300, 400, 500% robiły. I to Owszem, niektóre Tak mi się wydaje, że rynek to chyba tak troszkę przespał nawet, nie? Wiesz co, bo też, no, umówmy się szczerze, że jesteśmy, no, naprawdę poturbowani tym bear marketem i No, to widać po altach jakby nadal tak, one wzrastają, od razu jest, kurde... Zwróćcie uwagę też, że wzrosły tak naprawdę też alty, które no ja osobiście nie spodziewałem się tego, że XRP zaliczy takie wzrosty i tak jakby to rozłożyć na czynniki pierwsze, no to my ten alt season już mieliśmy, bo memy, rosły i to no bardzo mocno, fundamenty też był czas, że rosły, tak? AI również.
dinozaury, czyli właśnie XRP i inne też również rosły, tylko że nie w tym samym momencie, bo był czas na to, był czas na to, był czas na to, ale jakby tak to podsumować, no to wzrosty były na wszystkim. Być może nie takie, jakie byśmy tego oczekiwali, ale jednak. I teraz dużo ludzi się zastanawiało, no, że jak będzie 100 000, no to dołączy ulica. No i jeżeli ta ulica dołączyła, bo osobiście uważam, że ona już jest od jakiegoś czasu. I Ulica jest od momentu ETF. też, ale zobacz, ja osobiście nie wiem jak wy, ale dostawałem telefony od znajomych na zasadzie, słuchaj, chcę kupić krypto, albo już kupiłem krypto i tam chwalili mi się jakie. No i we wcześniejszych cyklach, przynajmniej z moich obserwacji było tak, że jak wchodziła ulica, przykładowo wrzucił sobie gość 1000 zł, nagle mu się zrobiło 2000, no i co taka osoba robi? No przecież nie keszuje, no bo nie jest świadoma, tylko zazwyczaj dokłada. A w tym momencie wrzucił 1000 zł, no to zrobiło mu się z tego, jeżeli kupił alty, no to przykładowo 500. Dostał od razu kopa, więc no chyba ulica nie będzie takim boostem do wzrostów, jaki byśmy liczyli. Ale tutaj trzeba pamiętać o jednej, według mnie, ważnej informacji, zdarzeniu, które będzie miało miejsce, czyli unlock tych pieniędzy na FTX-ie, które były upierdolone i dużo ludzi, bo to ma być jakoś na dniach, Tak, to tak. też się ładnie w sumie zbiega z tą jakby nominacją Trumpa na prezydenta. No wiecie, to tam jest w ruchu dużo pieniędzy i nie wierzę, że osoby, które były w krypto, nagle dostają unlocki, czyli w sumie, kurde, mówią, ja pierdykam, jednak się nam udało, no to, że one się, skeszują i pójdą do Moim domu. zdaniem mało osób się skeszuje, bo większość te pieniążki już po prostu Uznało, że ich nie ma. uznało, tak, za stratne, nie? Że ich nie ma, nie? I teraz jak one będą odblokowane, to może być na zasadzie takiej, no to dobra, no to próbujemy dalej. No, ja bym na pewno tak zrobił, znam siebie. No zresztą wiecie, no my jesteśmy jednak tą taką grupą społeczną świrów, no, gdzie jak już tam raz wejdziesz w ten rynek, to trochę już w nigdy nim z niego jesteś, nie wyjdziesz. To już trochę w nim jesteś. Chociaż dużo ludzi się obraziło na krypto z bardzo poprzedniej dużo. hossy, bardzo. Nawet widać po naszym Messengerze, gdzie tam zawsze był full ludzi, czyli tam nie wiem ile Messenger może mieć grupa, tam załóżmy 200 osób, no to ile tak naprawdę z tamtej hossy osób, No realnie z 20, może z 30, tak, które z 10-15% tak naprawdę, nie? Jakby te spadki, to jak teraz przetyrało, to mocno. No ale z drugiej strony, czyli tak, bo w sumie ty wyskoczyłeś teraz taką Negatywną narracją. negatywną narracją, no ale zakładam, że ile dajesz jej procent szans? No bo zakładam, że nie grasz Oli, że tak się wydarzy i To jest właśnie tylko dobre- masz kilka scenariuszy, nie? Wiesz co, dobrze, że to poruszyłeś, bo ja też czuję się troszeczkę niezrozumiany, bo to, że ja rzucam tezę, że co jeśli już, nie wiem, jesteśmy po szczycie i tak dalej, no to też nie znaczy, że na pewno tak będzie i ja wszystko na to stawiam, a czasami ludzie to tak odbierają. No bo poruszasz trudny temat, którego oni nie chcą, Wiesz, Ale który nie chcą, żeby się spełnił, nie? Ale dzisiaj wszystko jest odbierane zero-jedynkowo, dlatego, że my nie dyskutujemy. Wiesz, oni dopiero co zainwestowali i jeszcze nic nie wyciągnęli z tego, a tu tam ty kurwa strzał w potylicę, a co jeśli to koniec? Właśnie. Właśnie. A to nie jest coś, co ludzie chcą słyszeć w tym momencie. Tak. No ale powracając do procentów. Okej, ile daje na to procent szans? Szczerze mówiąc, ostatnio przed tym spadkiem, który był w sumie wczoraj, jak to nagrywamy, no to mówiłem, że jesteśmy w mega kluczowym momencie, który nam powinien jakby w najbliższych tygodniach określić kierunek. I bardzo mi się spodobało po tym spadku ten wykup, bardzo silny wykup tego... To wczorajszy. Tak. Czy to aż tak... No dobra, no. Silny, no i dzisiaj te wzrosty, tak? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Jeśli chodzi o ten negatywny scenariusz, tak? No ja się starałem cashować w miarę na bieżąco cały czas. Na ten moment daję jemu gdzieś tak 40% szans. Okej, ale tak... Bardziej gram na wzrosty. Mam jeszcze dosyć dużą część portfolio na spot, ale tak jak mówię, starałem się na bieżąco, miesiąc po miesiącu wyciągać środki gdzieś tam z krypto. No ale większość jeszcze jest, także 60% stawiam na dalszy wzrost. Czyli jesteś graczem, bo to też jest dobrze, żeby też widzowie i w sumie nawet ja widzieli, no bo na przykład Markus jest full futures. Gdzieś tam czasami sobie się zabawi i tam kupi coś na spocie, no ale umówmy się szczerze, coś jest to głupiego strzeli do głowy. jest to fanaberia. A ty tak jakby, bo ty też mi się raczej kojarzysz w sumie z osobą, która wykorzystując tą wiedzę techniczną rozgrywa głównie futures, a co może być w moim błędnym przekonaniem, więc jakbyś mógł tylko tutaj, jak ty masz ten podział, bo ja na przykład mam podział taki, że 95% to jest spot,
a gram dlatego na futures, żeby mnie, kurde, dupa nie nosiła na spocie. W sensie, Żeby coś się działo na portalu. tak, i żebym nie robił jakichś głupich ruchów, które później będę żałował. Wiesz co, okej, no to ja bym tak o siebie określił raczej jako multiplatformowy, z tego względu, że dobra, 50% mam gdzieś na futures, drugie 50% mam na spot, tak mógłbym śmiało to określić, no ale wiadomo, że po drodze robię też różne rzeczy. Do pewnego czasu byłem też mocno znany, związany z airdropami i to też bardzo dużo dało mi boosta dla całego kapitału. W tym momencie to trochę wygasło, dalej da się gdzieś tam robić pod airdropy, ale to już nie jest tak popularne jak wcześniej. Chyba nie dają już tak jeść, nie? A to ten hyper, tak? Jest kilka w roku, które dają, Ile osób ale o tym wiedziało i skorzystało? No, Mało chyba, nie? nie, no ale community Hyperliquid i tak było całkiem spore, nie? Magic Penguins teraz fajnie. No, tak. Penguin właśnie też. I to nawet niekoniecznie dla osób, które miały NFTK, który też turbo wzrósł, ale dla osób, które robiły ruchy, no nawet na Dexach, tak, no to Pudgy Penguins wypłaciło airdropa i tam nawet, no ładnie dało się na to Ale, zrobić, nie? no ale właśnie samo Pudgy Penguins to ile holderzy dostali? Po 50 Wiesz tysięcy co, dolarów ja ci mniej powiem, więcej? ja dostałem kilka tysięcy dolarów, to nie jest jakaś kwota zwalająca z nóg, ale to jest też, no, spora kwota, uważam, ale nie wiem za co, do tej pory, bo nie sprawdzałem tego, serio, dostałem na kilku walletach i okej, nie? Ale właśnie jeszcze chciałbym nawiązać do tego scenariusza twojego, o którym mówisz, że może był już top. To ja wam powiem, że jeszcze nie tak dawno, nie wiem, to był początek września, szczerze sam uważałem, że AI może się skończyć, no bo obserwowałem Nvidię, no i jak wejdziecie w transakcje insiderów na Nvidii, no bo wiadomo, no to jest spółka akcyjna i oni muszą wypełniać w SEC-u te wszystkie formsy związane ze sprzedażą albo kupnem. No i jak sobie byście obserwowali z ostatnich 6 albo 7 miesięcy wszystkie transakcje insiderów, to nikt tam nie kupował, wszyscy w większości sprzedawali, ewentualnie No, wykorzystywali kto kupuje dołki? No właśnie, no i- Przepraszam, górki, no. No właśnie, i to jest pytanie, czy oni Jeżeli, już wiesz, wykorzystywali... Ale przecież to zwykła realizacja zysków. No właśnie, no i pytanie, czy to też nie, na tamten moment nie świadczyło o topie AI, ale z drugiej strony przyszedł czynnik, którego się nikt wtedy, no we wrześniu, kto by się spodziewał AI agentów, którzy jeszcze raz napędzą właśnie rynek i to wiecie, napłynie nowej krwi, więc pytanie, ile jeszcze, wiecie, no w zanadrzu rynek ma innych czynników, które mogą spowodować wzrost. To też jest prawda. No rynek cały czas się rozwija, cały czas będzie nas czymś tam zaskakiwał. Słuchajcie, no istniejemy, że tak powiem, w takim świecie kapitalistycznym, tak? I rozwój, że tak powiem, całej gospodarki jest cały czas napędzany. Więc no po co coś kończyć, co rośnie? Jak Kapitalizm. rośnie, no nie, tak, niech rośnie dalej, nie? Znaczy ten pęd, właśnie ciągła akceleracja, czyli mocniej, no bo w pewnym sensie, tak patrząc już tak bardzo szeroko, no to no ta gospodarka nawet się nie może za bardzo zatrzymać, bo jakby ona się zatrzymała, No no to... to... mieliśmy w historii już kilka zatrzymań i No, ale to były tylko przystanki. no dobra, ale większe lub mniejsze, no bo przecież w latach 30., jak wybuchł wielki kryzys w ubiegłym wieku, no to... Ale nie było takiej globalizacji mimo wszystko, wiesz, bo teraz jednak, wiesz... No dobra, była, nie była, bo to z naszej perspektywy No to Rzeczpospolita no, nie miała zbytnio żadnej koneksji globalnych, no bo istnieliśmy dopiero kilka lat jako państwo, ale no kraje typu Republika Weimarska albo Wielka Brytania to odczuły ten kryzys. To nie, z naszej perspektywy to się wydaje, że no wiadomo, gdzieś po drugiej stronie globu był kryzys, ale... I to jest ciekawe, czy wy jako osoby, które jesteście na tych rynkach kapitałowych, graczami faktycznie, którzy day tradują, jakby analizują rynek, pewnie nie tylko krypto i tak dalej. Czy uważacie, bo też są pogłoski, gdzieś tam różne tezy, że jesteśmy przed dużym globalnym kryzysem, tak zwaną recesją, czy nie? Patrząc tylko na wskaźniki spółek giełdowych, krypto, szeroko rozumianego rynku. Wiele wskaźników wskazuje globalne przegrzanie rynków i możliwej przyszłej recesji. Jednak pytaniem nie powinno być, czy ona będzie, tylko kiedy, bo tego właśnie nie wiemy, bo na pewno będzie w momencie, kiedy nikt nie będzie się tego spodziewał, po prostu zostanie stworzone, może nawet w sposób taki nierzeczywisty, nienaturalny, jakieś wydarzenie, które zmusi gospodarkę do tąpnięcia
I wtedy też każdy będzie mógł powiedzieć, słuchajcie, ale my mieliśmy rację, tak? Zobaczcie, przyszedł ten kryzys. Tylko że w tym momencie nie wiemy, czy on będzie za 5 lat, za 10 lat, za 15 lat. Na chwilę obecną widzimy, że rynek jest mocno przegrzany, ale ma siłę taką, żeby dalej kontynuować te wzrosty. No a czy może ten kryzys być właśnie związany z tym, że sektor AI agenci i w ogóle cała bytność sztucznej inteligencji, o czym się głośno mówi, zacznie masowo po prostu zabierać pracę ludziom z różnych sektorach? Ale to zostanie czymś zastąpione. Robotyka tutaj jeszcze bardzo mocno wejdzie, moim zdaniem, w grę. Robotyka, która połączenie po Ale prostu robotyka, AI. słuchajcie, już 20 czy tam 15 lat temu ludzie obawiali się robotyki. Ona weszła, po prostu człowiek przestał wykonywać durne, powtarzające się czynności, zostały zastąpione przez robota. Tak, Dzięki ale- temu człowiek mógł zająć się czymś innym, Właśnie, może to chciałem bardziej powiedzieć. ambitniejszym. Nie? Zwróćcie uwagę, że jedne po prostu jedne zawody znikają i powstają nowe, tak? No bo ktoś Dokładnie. te roboty, ktoś te AI też będzie musiał obsługiwać finalnie, upgrade'ować i tak dalej, więc no idzie nowe. Zmieni się zapotrzebowanie na zawody nowe, tak? Myślę, że i tak, jeśli mówimy o całej cywilizacji, to i tak zmierzamy do utopii. Znaczy, nie mówię utopia w kontekście komunizmu i wiecie, że nikt nie No, w Unii pracuje. Europejskiej to komunizm to jest, bym Bo- powiedział... Widzę, że wchodzimy na tematy polityczne. Nie, bo nie wchodzimy, nie, nie wchodzimy. Ja tylko tak sobie usiałem. Wiesz, ja już nie wiem, czy do wujka Korwina dzwonić, czy co. Nie no, ale właśnie jeśli mówimy o całej cywilizacji, to według mnie idziemy właśnie w sferę takiej utopii, gdzie jeśli czytaliście Janusza Zajdla, Nie czytaliśmy. no to jest jeden z największych futurystów ubiegłego wieku. Człowiek, który no, był naprawdę wizjonerem, jeśli chodzi o swoje lata, no to on wiele rzeczy przewidział i w jego książce Limes Inferior właśnie ludzie myśleli trochę jak na zasadzie Orwella, że żyją w takim świecie, gdzie są, wiecie, no ograniczani przez rząd, że mają właśnie ograniczenia, jest wielki brat, a tak naprawdę ten wielki brat to była właśnie ta technologia, która się aż tak rozwinęła, że ludzie dla własnego dobra musieli przejść na taki właśnie, powiedzmy, dochód podstawowy i to na takie z tego, po co prostu się teraz egzystowanie. dzieje na świecie, można to zaobserwować bardzo wyraźnie, chociażby na Twitterze, to ludzie sami dzisiaj robią sobie pod górkę, sami siebie sprowadzają do takiego poziomu zwierząt domowych, tak? Sami siebie ograniczamy, więc no, jeżeli my sami w sobie nie widzimy żadnego rozwoju, no to dlaczego mieliby nas nie zastąpić maszyny? Też fakt. Ale Ale ciekawa koncepcja. wam powiem, Wiecie, no trzeba się patrzeć pod innym kątem, tak? Jeżeli świat ma iść do przodu, a jest blokowany przez człowieka, no to trzeba to zastąpić. fakt. Ale wam Jeżeli problem jest czynnik ludzki, tutaj nie Ale mówię wiesz, o jakiejś ale tam pyta- likwidacji, jakieś tam ale teorie Marku, spiskowe, ale pytań- tylko chodzi o pewne zawody, pewne czynności, tak? Ale pytanie, bo to też jest jakby, bo my już ostro lecimy generalnie filozoficznie, ale już też tylko tak, pytanie, czym jest pójście świata do przodu? Bo może to, co my robimy, ta ciągła pogoń za króliczkiem, nie jest właśnie tym pójściem świata zdaniem do przodu. Pójście świata do przodu powinno polegać na ułatwieniu codziennego życia dla człowieka, nie? Na ułatwieniu codziennego życia przez człowieka, okej. Dla człowieka. Dla człowieka. no, Ale to ułatwienie jest jakby przez tego człowieka w pewnym sensie wzięciem przez niego wyobraź jakąś odpowiedzialności. powstają agenty AI, sztuczna inteligencja i tak dalej, tak? I ty jako człowiek masz możliwość wykupienia sobie takiego kurwa agenta, dzięki temu ty nie musisz zapierdalać do pracy, a on robi to dla ciebie i przynosi ci pieniążki, a ty na tym zarabiasz. Nie byłaby to świetna inwestycja dla ciebie? No byłaby. Tylko pytanie, jaką wartość by miały pieniądze, bo jeżeli wszyscy by z tego korzystali, no to nie uważasz, że to by no, po prostu wpłynęło inflacyjnie na to wszystko? Tego nie wiem. no chyba, Ale wiem, że moje życie byłoby prostsze. No tak, ale no kurde, to jest w sumie... Wróćmy do krypty. Ale nie no, bo bo wiesz, zakładam, że takiego AI agenta to jest trochę podejrzewam jak z Porsche i Ferrari, no, tylko będą Ale mogli Porsche i Ferrari, no, sobie kupić nie parę... robi czegoś za ciebie, tylko jeździ. Ale chodzi mi o to, że to będzie... Kosztowo? Jeżeli dojdziemy do momentu, że każdy będzie mógł mieć swojego niewolnika w postaci takiego AI agenta, no to jest dobre pytanie, jakby...
zmieni się wartość pieniądza. Ale no Zmniejszy się zobaczcie, po prostu. no, nie były może być niedawno- tak, że będzie łatwo zarabiać hajs. No to tak nie działa świat po prostu. Ale będzie możliwość zarabiania hajsu w inny sposób, tak? Nie taki, jak my teraz mamy to wyobrażenie, że nie wiem, tak jak, nie wiem, spawalnictwo, chociażby może służby mundurowe w niektórych czynnościach mogą być zastąpione. Zobaczcie, jak teraz nagle przez konflikt zbrojny na Ukrainie, troszeczkę też przez konflikt zbrojny na linii tam przy Izraelu, i jak nagle wzrosło zapotrzebowanie na drony. No, to jest w ogóle fenomen, to prawda. Ale No wam, zobaczcie, nagle, gdzie 2 lata temu nawet się nie myślało o tym, że że drony mogą zastąpić fajerwerki, a dzisiaj są laserowe pokazy i to takie rzeczywiste, że człowiek siedzi i szczenę z podłogi zbiera, nie? My Tak. po prostu nie wiemy, co nas czeka za 5, za 10 lat, Wiecie co, ja myślę, ale nie że... możemy z góry zakładać, że to będzie coś negatywnego. Właśnie ja tutaj bardzo pozytywnie jestem do tego nastawiony i ja uważam, że coś takiego jak robotyka i typu nawet takie bardziej przyziemne rzeczy, że robot będzie ci podawał leki, robił ci kanapki, pilnował twojej diety i tak dalej. Będzie robot, który będzie twoim trenerem personalnym. To się po prostu wydarzy za naszego życia, tak jak z tymi dronami. Coś się dzieje. Tak. I tak jak Elon stworzył Optimusa, no to na razie by pokazy, ale ja uważam, że za 5 czy 10 lat pewnie będziesz miał go w domu albo coś podobnego. Możliwe. I to myślę, wcale nie że- musisz go wykupować na własność. Może to być na jakichś zasadach prostych subskrypcji. No, nie? idąc jeszcze dalej, już tutaj możemy poszaleć, myślę, że kolejnym takim czymś, takim trendem, który też się wydarzy i jest turbo potrzebny, no to będzie biotechnologia. Typu, nie wiem, no sztuczne ręce, sztuczne oko i tak dalej, którym będziesz widział. Uważam, że technologia będzie szła w takim kierunku, że to się wydarzy, tylko no to już jest pewnie kilkadziesiąt lat. Czyli może, widzicie, ale tutaj to jest... krótki temat poruszyliśmy, bardzo szeroki obszar zakresu, tak? Czyli każdy z nas widzi w tym momencie mega rozwój gospodarczy w różnych przyszłości, sektorach. tak? No to dlaczego my mówimy o kryzysie? no tak, ale wiecie, z drugiej strony... Przyjdzie kryzys, to będziemy wtedy go omawiać. Rynek na razie rośnie, więc korzystajmy z tego, że rośnie i się cieszmy. tak, ale Nie, teraz- kryzys też nie jest wieczny, nie? To jest tak naprawdę może być kilka lat, No nie- wiesz. No ale, ja no, bym ale, się, no, ale tutaj a propos kryzysu bym się z tym nie zgodził, bo na przykład Ale mieliście chodzi mi- upadki Cześć. cywilizacji, że w starożytności było Cesarstwo Rzymskie i jak Cesarstwo Rzymskie upadło, to przez 500 lat w Europie nic się nie działo. Ale gdyby Cesarstwo Rzymskie myślało o tym, że jutro upadnie, to dzisiaj by nic nie robiło. No tak, ale dobra, na przykład Chodzi o to, że jeżeli jest dobrze, dlaczego my za wszelką cenę myślimy o czymś, co to zmieni? Sabotujemy swoje działania. Dokładnie. No dobra, to jest to, ale- co powiedziałem na początku. Sami sobie robimy pod górkę. No dobrze, Skoro ja są rozumiem to, trendy ale- wzrostowe, dlaczego my szukamy kryzysów? Ale chodzi o to, o co innego, że te kryzysy samoczynnie wychodzą, bo ludzie nie są w stanie przewidzieć wszystkiego. I Cesarstwo Rzymskie to jest jeden przykład. Mieliśmy na przykład cywilizację grecką, gdzie mieliśmy kilka etapów rozwoju, bo mieliśmy kulturę mykeńską, minońską i potem też nastąpiły wieki ciemne, które też bardzo długi czas trwały i do dzisiaj historycy na przykład nie wiedzą, co się działo przez kilkaset lat historii Grecji No i dobra, całego ale półwyspu. przełóżmy to teraz na krypto. Jeżeli byłby upadek cywilizacji, nastały wieki ciemne za tydzień, to jesteś przygotowany na Bessę? Na Bessę chyba na walkę o żywność, To- ale, to- ale po pod prostu tym czy kątem jesteś- jestem, pod tym kątem szczerze jestem w stanie powiedzieć, że jestem przygotowany Okej. i przeżyję przez na pewno, 2 miesiące. nie, kilka lat. Okej. Wiesz co, moje pytanie i w ogóle ta teza rzucona, skrajnie negatywna w sumie, o tym końcu hossy i tak dalej, jest też po to, że to, co powiedziałem, że ja się staram cashować regularnie, budować sobie rezerwy, bo jeżeli to się wydarzy, przy Lunie też mało osób zakładało, że Luna upadnie. No ja byłem tym szczęśliwcem, który wypłacił po prostu cały kapitał zarówno z Luny, jak i całego ekosystemu Terra wtedy. no ja nie. No to możemy gdzieś tam później porozmawiać o tym. I po prostu ja się kierowałem wtedy tym samym myśleniem, co teraz. A co, jeśli to upadnie? I czy ja jestem na to gotowy? I idąc dalej, ja myślę, że jeżeli teraz by się skończył rynek krypto, no to mogą widzowie odpowiedzieć w komentarzu, czy są na to gotowi, bo myślę, że większość branży nie jest i to by po prostu zostawiło turbo dużo ofiar i wielkie zgliszcza. Nie no, tutaj z tobą się zgodzę, ale też na przykład jeśli rozmawiamy o takim kryzysie ogólnym, to
z drugiej strony nie wiem, czy też świat nie zmierza w taką stronę, że no jakby na to nie spojrzeć, to ludzi przybywa na całym świecie. I no to jest nieodwracalne. No może więcej ludzi w ogóle w historii cywilizacji. tak, no właśnie. No może oprócz Europy, która ma ujemny przyrost naturalny, ale no tendencja jest bardzo wzrostowa. Na całej planecie, nie? Tak, a Ziemi jest coraz mniej. Więc myślę, że w pewnym stopniu też zmierzamy i taki kryzys by spowodował i przyspieszył taki efekt, że Ziemia będzie właśnie jednym z kluczowych czynników takich bogactwa. Że nawet jak teraz spojrzymy, bogaci ludzie, którzy naprawdę dorobili się bardzo dużych pieniędzy, czy to są aktorzy, czy jacyś biznesmeni, to nie odchodzą, wyłączają się ze świata biznesu i mieszkają na wsi, hodują swoje marchewki, jakieś zwierzęta. No ziemia zaczyna mieć wartość ogólnie. Tak, no, i jak- właśnie przechodzą do takiego czegoś, a z drugiej strony ludzie z klasy średniej kupują na siłę mieszkania, przeprowadzają się do miast, właśnie żyją w blokach i do tego dążą, że to jest ich życiowy cel i się poniekąd tym zniewalają i też pracują w takich sektorach, które właśnie, no AI prędzej czy później zastąpi. I to też jest poniekąd to właśnie według mnie ten kryzys, nie? Że w No ale takie to coś co ma do zmierzamy. tego tak naprawdę ilość ludzi? No bo przecież jakby tutaj trochę tak naprowadziłeś, jakby ten kryzys miał zredukować tą ilość populacji. Nie, sam kryzys nie zredukuje liczby ludności, ale zredukuje no, ten wzrost ekonomiczny, że ci ludzie będą mieli czym się zajmować. O to chodzi. A AI jako takie narzędzie, które no, ogranicza koszty tak naprawdę, będzie bardziej konkurencyjne niż siła ludzka w tym kontekście. To jakie masz zdanie w tym temacie? Ja mam zdanie w tym temacie takie, że uważam, że próby wprowadzenia socjalu są też między innymi po to, bo rzeczywiście dojdziemy do momentu, że będzie od groma ludzi, którzy nie będą mogli wykonywać do końca swoich prac, do których są predysponowani, ponieważ będzie je zajmowała sztuczna inteligencja bądź robotyka i teraz trzeba będzie utrzymać tych ludzi na najniższej pensji i wrzucić ich do wirtualnej rzeczywistości typu metaverse, żeby tam zarabiali pieniądze albo byli, no tak, żeby tam zarabiali pieniądze, a ci bogaci będą odizolowani właśnie na połaciach ziemskich z dala od systemu. Ponieważ nie da się nawet dzisiaj, kiedyś Forda w Stanach Zjednoczonych w fabryce pracowało 10 000 osób, dzisiaj pracuje 7. Nie da się przy tak wzrostowym społeczeństwie pod kątem populacji utrzymać tą populację, jeżeli robotyka wpłynie tak znacznie, że po prostu nie będzie się warto utrzymać ludzi. Więc ci ludzie, którzy zostaną, będą musieli generować kapitał gdzieś indziej. I według mnie stąd powstaje metaverse i stąd powstaje tak szybko rozwinięty ten sektor, żeby ludzie po prostu generowali ten kapitał w sieci bądź w przestrzeni jeszcze, której my na dzień dzisiejszy nie znamy. To jest moja Ciekawe. wizja. No. Dziękujemy w takim razie. Bardzo filozoficzne. Miało być o analizie technicznej, a wyszło kurde. Jeszcze możemy o kolonizacji planet porozmawiać. No ale to słuchaj, następnym razem. Wiecie co? Ja bym tego odcinka nie oglądał.